Канал Марий Эл Радио. Свидетельство о регистрации средства массовой информации выдано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Республике Марий Эл. Л номер ТУ 1200229 от 12 сентября 2017 года. Студийыште уна. Тиде тыгае манын ӧрын колыштыда да ончеда, очыни, радиом колышо, метр телеканалым ончышо шергакан йолташна-влак. А тиде сотови, тыште чон, тыште марий калыкын чонжо, тудын муро семыштыже, тудын калык сем ӱзгарыштыже, тудын ончалтышыштыже да шыргыжмашыштыже. Марий Эл радион студийыштыже марий тӱвыра рӱдер пеленсе Сотови ансамбль. А тиде тудын вуйлатышыже, Марий Эл тӱвыран сулу пашаеҥже Эльвира Васильевна Петрова. Олкипа лӱмеш премийын лауреатше Светлана Альбертовна Яндукова, Палантай лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше Лариса Анатольевна Сидоркина. Поро кече лийже, шергакан уна-влак. Поро кече. Сай лийже. Теве тыгай муро кумыл дене, нӧлталтше, волгыдо кумыл дене ме тачысе программынам тӱҥална. Адакшым мый каласынем, мемнам колыштшо ончышо йолташна-влаклан. Нине артист-влак кугу корно гыч гына толын пуреныт. Мӱндыр Пошкырт кундем Урал мландыште, Свердловский областьыште уна лийыныт, верысым марий-влак дене вашлийыныт да марий калыкын койышыжым мурымаш куштымаш гоч ончыктен улыт. Вигак йодыш тыгае: мӱндыр корно гыч толын пурмеке, могай шижмаш дене мӧҥгышкыда пӧртылда? Марий вийым, марий куатым налын толына. Тудо энергетикым, Урал верым, курык могырыным, чыла энергетикыжым поген толына тушечын. Кузерак ила верысе марий калык, Лариса Анатольевна? Верысе калык тыгакак ила, кузе ме тыште илена. Пашам ыштат, пайремым ыштат, тыгакак мураш-кушташ йӧратат мемнан гаяк. Светлана Альбертовна, мом уым шкаланда тиде гастрольыште почын улыда? Тиде мӱндыр корным вет икана веле огыл кошташ логалын. Уже тыште мемнан марий калыкын тыгай чапле надырже уло, мемнан культура надырже, да, марий культурын. И тушто, конечно, погымо материал. Материалым налына. Кажне гана мом-гынат уым кондеда шкалан. Да, туге. Сотови ансамбль нерген ойлаш гын, тудын историйжым ушештарыме шуэш ыле. Эльвира Васильевна, айста шарналтена, ушештарена мемнам колыштшо да ончышо йолташна-влаклан. Могай шонымаш дене да кузе тиде ансамбль шочын? Сотови ансамбль мемнан шочын 2016 ий, Марий тӱвыра рӱдер пелен, мемнан кунам эше директорна Пушкина Наталья Васильевна ыле, тудын тыгай предложенийже ли, манеш, Эльвира Васильевна, айста, манеш, тыгай мобильный уста коллективым погена, кудо Шкенан тӱвыра рӱдер пелен мероприятий-влаклан полшышо лийже манын. И вот садланак мый тыгай шонымашым, но, шонышна, и давайте ышташ тыгай и репертуарым погаш, и коллектив уста еҥ-шамыч погыненыт тышке. И вот тиде мобильный группа дене ме тӱрлӧ-тӱрлӧ мероприятийыште коштын толаш кӱлеш ыле и творческий лабораторий дене вес регион-влак коклашке. И вот тиде шонымашетым мый шуктышна. Кок тӱжем латкуд ийыште, тунам Лариса эше Укулич тунаме лийыныт тыште Светлана. Майже аксакал улына. Да, аксакал, да. Светланаже шочмо годсекак мемнан Светлана Яндукова тушто, вара тушто и Юнусов лийыныт, и Стас Устюгов, тыгай уста рвезе-влак лийыныт, Валера Чиванов, да, Светлана Строганова. Тиде вот коллектив дене мемнан Марий тӱвыра рӱдерышкӧ Наталья Васильевна Пушкина погыш тыгай еҥ-шамычым, и вот тидын дене репертуарым ышташ тӱҥалынна. Ольмо шуэш, мо тиде гай сото вийже вет? Туге. Сото тиде вет мӱй сото уло. Сото эше мошто тергаш гын энциклопедийыште сото тиде ош вий маныт. Ошо, яндар, яндар. Вет ужат, Володя, могай мый ошо, яндар, тыгай виян, ош яндар виян вий улна тугане. Туге шол, кызыт мемнам онча гын, тудо ужеш, ош кӧгӧрчен-влак коклаште ик шем корак гай. Вот, сото вийже мемнан руш могырышко оляш рушла гын, тиде светлая сила. Мый тыгай вот вий куатан ӱдырамаш-шамыч, ужда вет могай Светлана Яндуковам налаш, тушкеже личность тыгане, ух, могай певица эстрадный, да? А тыште вес сын, тудо тӱрлӧ семӱзгар дене шоктен мошта. Тӱрлӧ, вот калык мурышто вроде, да, и кузе мура, эре мемнан тыште йӱк тыге, мом ышта, лывыргала, а вес йӱкым луктеш монь. Лариса Сидоркинам налаш, тудо уста эстрадный мурызо, вет туа калык мурыктакмак-влакым мура, но тыште вес адак сыным ончыкта. Вот могай чапле ӱдырамаш-шамыч дене пашам ышташ логалеш, могай мыланем тиде куан. И вот мемнан вет эше тыглай конкурсышто мойн участвоватлена, международный конкурсышто, кушто мый пеш уста мом шкенан мастерствонам ончыктена, сеҥымашым нална тушто пеш кугум, лучший из лучших лийна, и лауреаты первой степени, тӱрлӧ конкурс-влакыште, но чыла тыште перечисляен шинчашыже времажат может огеш лий. Но олем икмыняр можым. Тиде Казаньыште этномириадыште лауреаты, да, икымше верым нална. Вара Крымыште, межводныйыште коштынна, Севастопольыште икымше верым лучший из лучших коллективов России. 44 коллектива творческих лингане, вот мы лучшие из лучших линна сотови. Вот. Ну, мланна шуко тӱрлӧ регион коклаште тоже тыге лектын коштын толна творческий лабораторий дене, вот Лариса Николаевна, Лариса Яковлевна дене, Пушкина дене, вот тиде ФНК гочын мойн шуко тӱрлӧ вере шкенан мастарлыклан марий койышым ончыктенна. Вот тыге. Вот как раз вот Крымыште, как раз мый тӱҥалнам шокташ шӱвыр дене. Мый шӱвыр нерген Светлана Альбертовна деч посна йоднем. Вот, да, йӧра, йӧра. Тиде тыгай, мый шонымаште, уникальный тат, кунам Светлана Яндукова шӱвыр дене кенета калык ончыко лектын, вет тиде мастарлык кӱлеш. Тыште мастарлык веле огыл, тыште эше физиологийжат вес тӱрлӧ кӱлеш, туге вет тыште вет апшат пош гай пашам ышташ кӱлеш. Мый тыге умылем. Вот шӱвыр нерген каласем, конечно, тиде вот как раз Крымышке кунам тӱҥална ямдылалташ, и Эля манеш, иктаж-могай тыгайым ончыкташ кӱлеш мемнан, вот именно калыкын тыгай семӱзгарым ончыкташ кӱлеш. Особенности марий калыкын могай ойыртем уло мемнан марий калыкын. Вот и тудо ойлен, давай, Света, манеш, мыйын шӱвыр уло, манеш, давай шокташ тунемаш. И вара, кузе шоктем, манам, тиде пӱрен-шамыч вет веле шоктат, манам, кузе, тидым шӱлаш кӱлеш, манам, тынар ӱнар кӱлеш тидлан инструментлан. Вара налнам да тӱҥалнам шӱлаш. Ок лек, йӧршын. Ончыктышым. Да, Эльвира мыланем ончыктен. Технологий манметым ончыктышым. Ок пу вет шокташ, тиде как живой инструмент, тиде кутырымаш кӱлеш тудын дене. Вара, давай... Инструмент семӱзгарже ок пу шокташ. Ок пу, шке ок пу шокташ. И вара манам, Оленам говорю, ну пу, изишак шокталтем, пуэм, да мый тыйым йӧраташ тӱҥалам, тыге чот йӧраташ тӱҥалам, тыге чот пагалаш тӱҥалам. Вот и вара все. Шокташ пуш. Шокташ пуш, все. Тиде вот вообще удивительно, на самом деле, так что это мемнан... Как говорится, мемнан кочамын, кавамын, тиде чыла семӱзгар-шамыч тыгай улыт. Тиде магический маныт руш-шамыч. Юзо инструмент. Инструментше, вот. Туге шол. Ну, адакшым эше гана манам, вет тудым пуалташ, да эше пуаш. Да, пуалташ да пуаш, да, тиде вот инструмент, да. Если вот, да, постоянно шӱлаш кӱлеш тиде инструментке. Еще тидым, как Эльвира Васильевна ойлен, еще, что тышке еще пуртыман воздухом, да, чтобы воздухшо туштак лийын. Кӧргыштак лийын, да. Кучен шукташ кӱлеш, еще звукым колташ. Вот, чыла кид, да, чыла оҥ, шӱлыш, да. Вот. А Эльвира Васильевна, те шкеже молан ода шокто? Ну, тыглай калык ончылныжо. Ну, мый тыге вот этноурокышто кузе йоҥга шӱвыр, мый тидым эре ончыктен коштынам, шке пашаштым шуктен шогат кажныже. И вот мемнан этноурок Марий тӱвыра рӱдер дене эше вес творческий фольклорный коллектив-шамыч дене лектына, и мый вара тушто шӱвырым шке ончыктем, тоже шоктем. А Лариса Анатольевналан пеш кугу пашам. Кӧ пелетя, мыяк ом пелете, манеш ала-мо. Молан тӱмырым пералташ логалеш. Но тиде мыскара дене ме палена те кумытынат яндар муро йӱкда дене кеч кумылжым савыреда. Но ӱдырамашым сценыште кызыт чӱчкыдынрак да чӱчкыдынрак тӱмыр денат, шӱвыр денат ужына пӧръеҥже шагал ала-мо да туге чучеш. Туге, наверное. Туге гын. Адакшым музыкальный айдеме кӧн тактым, темпым шижын моштымашыже уло, тудлан йӧсӧ огыл, кеч ӱдырамашлан, кеч пӧръеҥлан тӱмырым пералташ. Туге. Туге, да. Туге, да. Музыкальный еҥ если лиеш гын, ӱдырамаш и пӧръеҥ чыланат шоктен кертыт. Музыкальный слух лийже, ритм лийже, и эшеже лийже, тышке кумыл кугу лийже, вот можо кӱлеш. Очыни, тиде кумылак Лариса Анатольевнам сотови ансамбльышке конден, айста шарналтена тиде татым. Ой, ӱмаште пелеш пайрем деч ончыч мыланем Эльвира Васильевна эҥгырта. Кум кече кодым пелеш пайремлан Лариса манеш, айда манеш, сотови ансамбльыште манеш, тынар, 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 тынар мурым мурыман. Мыйже манам, кум кечыште тынар мурым тунем шуктем мо? Вет огыл мо, йӱд вошт, кечыгут, ала маленам, ала уке. Мут-шамычым ынде тышке пурем, тушко пуртем, тышеч адак лектын возеш, тушко адакат пуртем. Ну, кеч-мо гынат выступатлен улына. Тулеч вара мый вот пырля улам. Тиде куандара. Репертуар тудын деке посна куснымо шуэш ыле. Эльвира Васильевна, те палемдыште, эсогыл репертуарым те калык коклашке лектын коштын, тӱрлӧ тиде творческий лабораторий, этнографий экспедиций дене коштын погеда. Кузе тиде паша шукталтеш тендан? Ну, вот тӱҥжӧ, конечно, мый нална тыгай мур-шамычым, ончыш олем, кушто погена монь. Эн тӱҥжӧ, конечно, мый тиде кумыллан келшыше, чонлан келшыше тыгай репертуар-шамычым нална кучылтына. И тугак, конечно, куш мый вот тыге творческий лабораторий дене или кушко але могай сомыл ден кайна, эре тыршена кондаш шкалан мошко репертуарыш мур-шамычым колыштына, кузе кова-шамыч мурат, кузе ӱдырамаш-шамыч первей мур йоҥген, вот тудым вара изишак сайыштен, кум йӱкыш пыштен, вот тыге вара репертуарым чоҥена и погена. Тендан репертуарыште могай муро-влак улыт, кудо могыр гычын, кушто шкаланда ала у тыгай репертуарым почын пойдаренда шке материалдам? Ну, кызыт шукыжо мемнан шкенан олык могыр, ну и налаш тӧчена ынде вес регион гычын, теве Одо могыр, Свердловскийыш коштын толна, вот тушечын кондена, кысте мотор яндар мурым теве колыштна, Кирилл ден Алевтина, это Ишкулатов-шамычет муреве. Тыгай мур-шамыч мемнан дене эше огыт йоҥго, но мый вот в скором времени, манметла, тидым лукташ тӱҥална. Урал мур-шамыч пеш мотор-шамыч улыт. Шкенан кундемсе мур шуко улыт тоже, но тушто вот колыштна тыгайжымат ончыкташ кӱлеш, что вес регионышто Свердловский, Урал могырышто марий калык мурат могай мурым, мыланна тидым ончыктен шогаш кӱлеш. Шкешт вет тоже тышке толын вет эре огыт керт, ялла воктен, мола воктен ончыкташ кӱлеш. Да вообще марий калыкын, что мемнан тушто тыгай тоже родо-тукым-шамыч илат, нумытын мурыштым йоҥгалтараш тыштат кӱлеш, шонем мый. А те тыгай шонымаш дене келшеда мо, Светлана Альбертовна? Мутлан, Пошкыт кундемысе марий-влакын, эрвел марий-влакын мурыштым мурен мошташлан чыла тиде мелизм савыртыш дене очыни тушто шочын кушкаш кӱлеш. Содыки ала-кузе нелыракын пуалтеш мыланна, але уке? Уке, ну, если профессионал, тыште налеш ти пашам, например, Эльвира Васильевна ойла, мемналан тыге мураш кӱлеш. Пошкыт кундем рашкалтен мурат, ведь еще мелизмым эше тыге ыштат. Мый уже шекланышым, кузе нуно ыштат. И вот шкалан Шкаланетше ушышко пыштена. Вот, тем более театрыште все пашам ыштена. Сейчас как раз вот Пошкырт кундем нерген ме спектакльым луктынна. Вот тиде как раз мы туштыжо заведующий музыкальной частью тиде музыкальным оформлением ыштена. Вот как раз вот ойлен и Елизавета Андреева, вот Чорай гыч, тудо мыланем... Елизавета Андреева, тудо колтен мыланем те шуко-шуко тыгай муро-влакым, да, и колын шинченам просто, кузе нуно мурат, кузе савыртышым, кузе ӱ букважым мурат, ӱ, ю, ю, почти ю мурат нуно же, да. И вот могай мутым ойлат, олясат, вот, например, да, то, что ойырымаш тудын вес тӱкӧ. Вот и пышталтеш тиде ушышкыжо, и вот, кузе манаш, вот тунемына. Туге. А мый шарналтышым ик историйым, тыгай куста ик гармоньчо дене миен коштмо годым Пошкырт кундемышке. Ынде йодеш, верысе еҥ йодеш. Ынде мемнаным шокталте тушто мешкан велым. Тыге, тыге, тыге мурен ончыкта. Тӧча, тӧча, тӧча гармоньчет, манеш. Уке, тендан вел семым шоктен мошташлан тыште шочын кушкаш кӱлеш, манеш. А семым налаш йӧсӧ мо, Эльвира Васильевна? Ну, вот паледа, Свердловский особенно, и, ну, тушто Пошкырт кундемынат, шукыжо, паледа, вот тыгай мелизмыште, и триоли, эре туге форшлаг дене, триоль дене мурат. Минан, если прямой ноту каят, вет минан, шкенан. Да, тыгай, да. А нумытын, в основном, тыгай вот мелизмы-шамыче триоль. В основном, и куштыш пятёлят каят даже, тыгай, вот три-рым, тыгай, тыгай, тыгдым-тым, тыгай, тыгай, не така. И гармонист-шамычат шоктат, вот интересно шоктат. Минан тыште прямой шоктен, а тушто нумытын опять кыдыр-кудырет лектеш, зрачот моторын, тыгай, вот, зрачот интересно. Ну, адакшым, Оршанка велымат, мемнан Марий оста чылан шоктен моштат, мо? Уке, ну, нумытлан вот... А нумытлан вот туге Урал могырет, Пошкырт кундемет, мемнан тыгай вот Медведева семетым саврал тоже огыт керт. Йӧсӧ, оказывается. Вот кушто шочынат, тудо тен крови, вӱрыштӧ шочын. Вӱрыштӧ шочын, и вот вӱр гычын лектеш тиде, видимо. Мур нерген мутым тарватышна гын, чыланат ужыт да колыт таче те студийышке семӱзгар дене толын улыда. А кунам илыше йӱк, мурымо йӱкат, семӱзгар йӱкат йоҥгалтеш, тиде кеч-кӧн кумылжым савыра. Садлан ме таче тендам моткоч чӱчкыдын йодына муралташ. Кызыт пуалтыза шӱвырдам, кӱлеш гын тудо але шӱвыр деч посна кылтеш. А мый вот тыгай шомак дене вот тоже шочыктенна тыгай мурым, ну, семже одо вел, но мурнаже йоҥгалтеш марла, одо сем почеш, и вот тиде мурым кызыт ынде мурен ончыктена, ӱдыр-шамыч, давайте. Одо кундемысе Удмуртийсе сем йоҥгалтеш. Мемнан артистна-влак ямдылалтыт, йоҥгалтараш тудым. А те, йолташна-влак, мемнам колыштшо да ончышо йолташна-влак, тиде татыште уло кумылын соводам пералтеда манын ӱшанена. Ямдылда! Сотови ансамбль Марий Эл радион студийыштыже шергакан йолташна-влак ужына, шижына, те кызыт уло кумылын совым пералтен, йӱкланен, тиде ансамбльым тыге вашлийда Мэтр телеканалын эфирыштыже, Марий Эл радион эфирыштыже. Теве могай вий, теве могай куат марий мурышто, туге вет, марий семыште, марий койышышто. Тендам сценыште ужын, очыни, чыланат шоналтат, а как шӱжарак улыт манын. Тӱсдажат икгай. Йӱкнажат ошо. Туге шол, йӱкдажат икгай. Вургемжат мутат уке. Сото вий, тиде волгыдо вий, теве мо нерген ойла тиде мут. Сото вий, те тиде кумылым кызыт тӱрлӧ проект гочын кумда тӱняшке луктыда. Тӱҥ паша марий калыкын поянлыкшым ончыкташ да тудым арален кодаш. Кушкшын толшо тукым денат те пеш кугу пашам ыштеда. Ме палена, тендан студий-влак улыт, ансамбль-влак улыт, тендан тунемше-влак улыт, те йоча-влакым сылне сем тӱня деке кумылаҥден куштеда. А тиде поянлыкым ончыктымаште, кушкын толшо тукым деке намиен шуктымаште мом те тӱҥлан ужыда? Кушкын толшо тукымын интерес манмышт уло мо? Шижда мо те тидым туныктышо семын, педагог семын? Шижна, конечно. Вет ончо, Володя, Светлана Альбертовна налаш, тудо йоча-шамыч дене пашам ышта, тидым кылым куча йоча-влак дене. Лариса Анатольевна школышто ышта, йоча-влак дене вокал дене, муро дене занимается, и мый падыраш дене занимаюсь йоча-шамыч дене. Ну, шонена, что эн тӱҥжӧ, конечно, арален кодаш. Йоча-шамычлан тидым прививать кӱлеш, марий калык мурым, марий семым, марий куштымашым текаклат. Могай тиде важный момент кугу тиде. Тидым чыла арален кодаш мыланна тиде паша юмо дене пуалтын, может быть, ом пале каласен тыгелан. Но тидым тыршена ме ышташ, сохранять и умбакыже развивать. Вот. Тыланда йоча-влак дене пашам ыштыме годым, Светлана Альбертовна, могай куаным налаш логалеш, мом те шижыда? Ала уло иктаж экшыкшат? Но мыланем, конечно, тиде йӧсырак, потому что эстрадный мурызо-влак мураш уже огыт шоно марла йоча-шамыч, рушла мурынешт, потому что и как бы всероссийский конкурс-влак да мой, да муро-влак пешак шагал йоҥгат, да. Вот и умылтараш приходится, Руслан Доволен, приходится, что тиде кӱлешан паша, потому что тиде тендан йылмыда, тиде те кузе марий мурым ода муро гын, манам, те личность марий улмыдам ода шиж. Потому что вот если ты марий муро дене лектыда иктаж кушко без элышкыже, вот тендан тушто ужыт сразу ойыртемеш лиеш. А тыге, если тыште мурыда, конечно, тедам шуко мемнан мурат, ну, как говорится, марий йылме дене. А тушто вес илыштыже, вот те уже изюминка лида, манам. Туге, экзотика. Экзотика, да, экзотика, да. И вот тиде шотышто эше ойлымо шуэш, вот мый марий тӱвыра рӱдер гочын сотовий ансамбль дене вес регионышкат лектына, школлашке этноурокым эртарена, но просветительский пашам ыштен шогена, кроме еще вот концертной деятельность гычын посна этноурокым, йоча-шамычым палемдена шкенан марий кундем, марий могай мемнан историйнам каласкалена, костюмнам каласкалена, семӱзгар-шамычым каласкалена, могай мемнан традиционный марий инструмент-шамыч улыт. Тиде вет пеш кугу паша. Тиде йоча-шамычлан палашлан и кугешнаш вара, что мемнан вот тыгай и муро дене, и куштымаш дене палдарен шогена. Чыла историйымат каласкалена. Вот. Тыланда, Лариса Анатольевна, тыгакак йоча-влак дене пашам. Те тӱҥ шотышто школышто пашам ыштеда вет, туге вет? Музыкальный виктыш дене. Мыят ынде шуко жап манаш лиеш. Мый оласе школышто, музыкальный школышто йоча-влак дене пашам ыштем. Но мемнан тыгай отдельный программа дене кая. Кушто вот образованийын уло программыш, да, мый тугай программа дене каена. Вот, мутлан, сентябрь гычын декабрь тылзе марте тиде мемнан первый полугодие лиеш, да, тиде полугодийыште ме ик йоча дене тунемшаш 4-5 произведенийым. Вот, если академ вокал, кызыт вет ДПП маныт, предпрофессиональная подготовка. Вот, ме тиде предпрофессиональная подготовкан шкенжын программыже уло. Тиде, значит, академ вокал, тушто вокалист, классикын произведенийже, чонлан келшыше произведений, концертный произведений и калык муро. А вара, если йоча тидым ныл произведенийым чыла уж тунем шуктен декабрь тылзе мартен гын, тудлан скучно ынже лий манын, мый уже я марла мурым пуэм, я шкаланже келшыже могайым налеш, тугайым мурым пуэм. Вот тыге коклаштыже мый марий мурым мурыкташ тӧчем тоже йоча-влаклан. Ӧрыктара вет академический вокал, эстрада тыштак, тыштак калык муро, кузе чыла пырля варналтын. Ну, эстрада манмаштыже тыштак эше и джаз тушто кая. Туштак, да, туштак. И чыла направление де стилистика мурына. Конечно, вот академический вокал, эстрадный вокал и калык вокал манна. Тудын манера исполненийже гына вашталтеш. А опора, дыхательный аппарат чыла тудак кодеш. Туге. Ну, йоча-влакын шке шотан интересышт уло гын, нунылан тиде оҥай гын, изин-изин, пырчын-пырчын тиде нӧшмым ӱден, тудын нунын чонышто тиде йӧратымашым, калык искусство деке, сымыктыш деке йӧратымашым шочыкташ лиеш да кӱлеш, шонем. А эше мо куандара? Те вет ик семӱзгар дене шоктен мурен гына огыл, акапельно икмыняр тыгай, кузе манаш, номерым ончыктеда, шке репертуарыш пуртеда. Да тидат калыкын кумылжым савыра, кунам шке йӱк дене, але изин гына, кушто гына тудо фонышто манме гай, могай гынат семӱзгар шокта да тыгодым уло кӧргӧ чон поянлыкым йӱк гочын луктын ончыкташ лиеш. Мый палем, тендан тыгай мурат уло репертуарыште, икте веле огыл. Уло. Йоҥгалтареда гын, ме уло кумылын колыштына ыле. Ну, изишак мый мо тональностьшым все равно пуэм, а капельнат пешак мурена, но тиде изишак гына фон гармошки лиеш да я капельна калык муро йоҥгаш тӱҥалеш. Тиде муржо сугуньлымо муро. Идым лукет маналтеш. Ынже тӱгане. Кумылда гына ынже тӱгане. Йолташна-влак, ушештарнем, Марий Эл радион студийыштыже уна-влак, Сотови ансамбль, а тиде Эльвира Васильевна Петрова, Светлана Альбертовна Яндукова да Лариса Анатольевна Сидоркина. Нуно мемнам колыштшо да ончышо йолташна-влаклан сайын палыме улыт. Эстрада мурызо семынат, ятыр моло коллективым вуйлатыше семынак, уста семӱзгарче семынат моткоч пагалыме да аклыме улыт. Шергакан уна-влак, мемнан деке ятыр йодыш пурен, ме мурена, куштена тиде жапыште, а йодыш-влак пурат да пурат, айста нунымат радамлен лектына. Салам лийже, Марий Эл радио, поро кече, Володя, мыйын тыгай йодыш уна-влаклан. Кузе шонеда, марий семын, марий мурын ончыкылыкшо могай? Пеш кугу йодыш. Да. Философий. Мут дене ойлаш огеш лий. Ну, туге гынат Тыште ойлаш кажне, тӧчена. да, тыште кажне айдеме, марий чонан айдеме тыршышаш, чтобы умбаке мемнан марий семна, марий куштымашна тидым чыла арален кодаш. Кугезна-влак арален коденыт гын, ме толшаш, Кушшо. кушкын толшо тукымлан тоже арален кодшаш улна. Туге. Ну, эше ойлаш кӱлеш, то тиде изишак калык муро-шамыч мойн, ик верыште ынышт шого манын, тудым изишак развиваяш кӱлеш, самырык-шамычлан, самырык тукымлан современный илышыште, современный темп ритмым тоже пурташ кӱлеш. Ала-могай ӧртымалтыш эше лийже, чотрак пеҥгыдемдашлан, жанрым усилить кӱлеш, мо дене, современный стиль дене. Но кызыт теве шкеак шижыда, очыни, этника манмет пеш чот вийым налын, туге вет шижалтеш. Этно мурым, але семым, тӱрлӧ семын лукташ тыршат калык ончыко. Мылам шукерте огыл Москваште лияш логалын, лачак тыгай фестивальыште, тушто могай гына калык, могай гына койышым ок ончыкто. Алтай гычын, Калмыкий гычын толшо-влакат, мӱндыр Якутий гычын толшо-влакат, мемнан пошкудо чуваш-влакат, тошто чуваш калык мур-влакым джаз йӧн дене луктын ончыктеныт. Ну, тыге мый тӧченам ыле ышташ лу ий ончыч. Эше шарнет, Шипамаш конкурсышто мыйын проект тӱшкарала лийын. Тунам мый ыштышым тогда полифоний семын марий муро-влак, марий мурым тыгайым. Да, ну, мемнан еще калык еще тыге Ямде огыл. ямде лийын огыл тунам. Но кызыт уже мый шонем, ыште уже тиде ыштыман и тыге ышташ тӱҥална гын, тиде мый шонымаште вара ончыко кайна. Мый сотови денат шонена, что улык лекшаш, потому что молан мый кызыт теве Якутий гычын связываюсь, кӧ дене, ну, якут дене, кудо шкеже варган дене, мо дене шокта, но тыглай инструментымат вет интересно пурташ шонем. Кокланже оҥайланже. Кокланже оҥайланже, да. Что марий калык мурышто ала-могай эше, о, тыгай мом эффектно лийже манын моэтым пурташ кӱлеш. Экзотика манын. Экзотика манын, этым пурташ кӱлеш, иктаж-можым эше тугайым. Оҥай шонымаш. Ну, кӧ гын, очыни, каласа, ала огеш кӱл чылт марий Может, кодшо огыл. манын. Но кызытсе саманын йодмашыже тыгай. Да. Ала-мо Потребность уло. вашталтыш. Самырык калыкын уло тыгай можо. Да. И тушко пурташак кӱлеш. Но адакшым кушкын толшо тукым, самырык калыкат тӱня ончалтышыжын да кумдарак. Но мемнан курайжым тоже пуртат ведь марий муро-влак, влакыштан, такая аранжировкышко пуртат ведь и кураем, и весом инструментом, и тагам, и гитаром пуртат. И флейтами, Потом и и гитаром, флейтами, и и скрипком пуртат. чела семь узгаром пуртат. Да. Так что а та, что вот лишаш вот Живой все живой музыка. инструмент, ты, наверное, чтоб та, что не ломаешь, что маш, что тоже не мат, Интересно, огеш что ли, такая калыкла, наоборот, мы ж, ну, Может, что оҥайрак, оҥайрак колышташ. лиеш. Ну, мемнан вет эстрада мурызо шамыч шукыжо калык такмак-влакым мурат вет, да? Туге вет? Да, да. И вот тиде вот аранжировкышто вет чыла инструментым ала-могаймат пуртат. Да. А молан тыгелан вот калык мурышто, живой исполненийыште, варган, але иктаж-могай тӱм-тӱм, але иктаж-могай эше флейта монь тугай экзотический пуртыман огыл. Вот интересно ведь тоже экспериментировать. Ну, кузе Тек йоҥгалтеш. Марий муро, кузе йоҥгаш тӱҥалеш, вот Оҥай, тиде. мутлан дудук дене колышташ Да, да. кузе йоҥгале. Да. Оҥай шонымаш. Умбакыже йодыш-влакым радамлем тау ваш мутлан. Споро лийже. Вес регионышто илыше марий-влакын шке семышт да мурышт Виян. Але мемнан Марий Элыште виян. Оҥай, оҥай йодыш. Мый шонымаште, каждый кундем шке мурыжо, шкланже, тиде, конечно, шкенштын чапше. Шкенштын мурышт дене кугешнат. Ме шкенан Марий Элыштына шкенан сем дене кугешнена. Каждый шке районжын семже вӱрыштыжӧ, манметла, шкаланже утларак келша, утларак лишыл. Кызыт вот мошто Урал велнет лийынна да, ик интересный моментым, Оля, мыланна, манеш, первый эре шоктале, что олык марий-шамыч мый тулна, чыла семжат ик семын шокта. Тыге, манеш, шокта, мане, как будто вот эре ик семымак вел мурат. Ик концерт, ик мурман. Ик сем дене. А каждыйже мурыжо вет, каждый районын шке семже, мемнан ойыртемалтышыже вет пеш кугу. Каждый район шке костюмжо, шке семже, шке койышыжо. Ну, кокланже теве волжский вел семымат налатта, советский вел семымат налатта, ала-мо икгайже уло вет. Кадр кудырет веселин колтыш, тиде советский, ман Тиде советский, да. Тиде оршанка сем шокта. Медведевский. А тиде морко вел. Вигак шижалтеш. Эше ик йодыш мемнан дек икте веле огыл, но кызытеш иктым йоҥгалтарем. Марий радио гай тушто тыгай радиостанций але телевиденийышке уна семын миен коштында мо? Мый Уфаште лийынна. Мый Уфаште лийынна. Сотови дене. Мый кугу гына мероприятийышке лийынна, фестиваль Россыпь. Тиде представитель мемнан Васютин Михаил Зиновьевич лийын, тушто мемнан Марий тӱвыра ӱдыр ден миенна, тиде приглашений дене тиде фестивальыш, и мы целый кече сотови дене шкенан выставка ончылно. Ну, тыште и народно-прикладное искусство кӧн лийын, и Раидан лийын вет, и вара Витя Кудрявцев намиенат шкенштын выставкым, и мы ты выставка ончылно, манметла, пудештарышна марий койышетым. Узыра чот кугу фестивальыште. И вот мемнам заметили, эрлашлан эрденерак Марий Уфа шымшагатлан прямой эфирыш ӱжеве вигак. Доброе утро, Уфа, что ли? Тыгерак алзе маналтеш. Вот, доброе утро, Уфашке мемнам вигак сотовийым ӱжеве. Вот тушто тыгелан шкенан тоже койышнам ончыктышна, мурнам йоҥгалтарышна, изишак шкенан нерген историйым тоже тыгак марий калык нерген каласкалышна. Вот тыгай. Эше ик йодыш. А тушто Урал кундемыште, Башкирийыште мемнан вел семжым шоктат мо? Ну, вот Урал могыр да Пошкырт могыржо, вот ик семым ончыктеве гыне, мемнан семжым шкеныштын триоль дене, адакат пятиоль дене савырат. Шкеныштын вот лукан-луканетымак ыштат. Вот нумутын в крови, вот тыгелан нумут шоктат. Мемнан семым налт гынат, мемнан семетым Кириллет шоктен ончыктош. Йылтак вот шке могырышкышт адак савырат. Урал могырышко. Мемнан олык марий, Марий Эл гычын семым, и вот шкеже семын савыралеш. Оҥай. Лариса Анатольевна, тыландат ынде вет ик гана веле огыл эстрада мурызо семынат Урал кундемышкыже миен кошташ логалын. Тиде Вячеслав Петровна кӱжмыжӧ почеш. Ик гана гына огыл, идалыклан ик кок ганат южгунамже савырнаш логалеш. Кузе тушто илыш вашталтеш, марий калык? Садак тынар ий жапыште вет шекланен улда, эскереда докан. Марий чон, марий кумыл тушто. Мый паледа, мом ужын шуктышым. Ожно ала-кузерак тыгерак калык рӱж-рӱж-рӱж-рӱж прямо концертышке погынен толыт. А кызыт рӱж-рӱж-рӱж дискотекыш погынен толыт. Туштат? Туштат. Вот тиде парадокс ала-могай. Ала-молан концертым ынешт ончо, а вот дискотекыште, пожалуйста, хоть ныл лияш улат, тый вит лияш улат, то хоть куд лияш улат, все равно дискотекыш каят. Тидым мо дене кылдалтын, мый вот тидым шкаланем эше йодыш. А тыге мемнан концертыште, вот мыняр лийын улына тиде концертыште, калыкше пеш чотлын тыге дискотекысе, но толыныт. Лийыныт калык, но эше пеш моторын вашлийыт, пеш ласкан, кажнын номерым браво ман вашлийыт. Кунам ме шӱвыр, тӱмыр, гармонь лектын шогална вет, ой, ман тыге вот куанен, ӧрын. Публика уло заллан вет. Тыгай лекте. Моторет лектын шогална да чылан. Ой, юмжат, ман колтеныт. Мотолно, суксу гай тыгай. Кунам шӱвырет, Светлана, шокталтен колтыш гын, чылан вет как будто карме чоҥештен кайымым шижат. Залыш туге шинчам пашкартен ончат. Мый Шке вот тидым шижым, ӧрдыж гычын ончен шогымо гай ужым. Вот тыгай живой инструмент дечын посна пеш чот скучатла калыкет. Туге. Вет ойлатыс, ученый-влакат тиде нерген ойлат. Мемнан вӱрыштӧ уло гын, архетип манмет, марий улмынам шижын илена гын, ме тудо ту кунам гынат помыжалтеш. Кузе гынат тудо шкенжым ончыкта вара. Посна кунам тый колат марий семым, можо тушто вет чот тарвана. Можо? Ала-можо тушто тыйым шурашак тӱҥалеш, ала-можо тыйым кӧргӧ гычын йӱлалташ тӱҥалеш. Тиде тыйын семет манын семын йоҥгалтеш. Мый ынде самырык ушем дене тидым шижаш тӱҥалынам. Помыжалтеш ала-можо. Тугеже тиде помыжалтме татше мемнанат марий калыкын уло. Тудо пурта тиде семым чонышкыжо, тиде койышым чонышкыжо пурта. Вот тиде мемнан проектшын маналтеш илыш икте дене кучена, ман лӱмден улына вет. Тыге илыш икте. А молан чынак илыш икте? Ведь Валентин Колумбын почеламутыштыжат уло. Мыйын индеш ӱмырем лиеш гын, мый тыланет пуэм, тыланет весылан, кумшылан, визымшылан, индешымшылан, но мыйын ӱмырем икте веле. Сандене ом керт мый тудым. Ом керт мый тудым нигӧлан пуэн. Илаш таче, кызыт, эрла. Саманжат куштылго огыл, но мурышто саманын койышыжат, мурышто саманын кумылжат шижалтеш. Ойго озалана гын, мурым муралтет, кеч веселам, кеч лыжга мурым, ала-могай ласкалык пура чонышко, туге вет. Куан гын, адакат тиде куаным муро гоч луктын ончыктет. Муро кеч-кунам лийын, муро кызыт окопыштат йоҥга. Муро калык чон, калык кумыл пелен эреак лийын. Садлан мый уэш... Володя, а мый вот илыш икте мушкына пуртышна проектыште Светланан муржо калык паледа шортеш. Реквием, но тиде мемнан программыште ло келшен толеш мемнан проектлан илыш икте. И кызыт тыгай неле времаште вот Света мурым мура, и калык шортеш, шогалеш, ман. Вот тыгай вот мемнан. Ну, рушла тиде муро, реквием матери. Туге. Но тыгодым вет шинча вӱд гоч чон эрыкталтеш. Чон эрыкталтеш, да. Чон лушка. Мур нерген ойлышна гын, адакат йоднем тендам муралташ. Ну, кызыт ынде кумдан палме, Арбор вел, Марий тиде районын семже тиде шуку везде йоҥгалтеш, но вот мый шӱвыр ден тӱмыр дене тиде семым тоже тыгакак шуку вере йоҥгалтарена. Латакок качым савырен. Теҥгыле, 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 теҥгыле гынат нылле йолан. Марияна, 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 Марияна гына коешан. Мӧҥгеш, модеч мӧҥгеш, Арбор ялын садерже. Кӧ деч мӧҥгеш, модеч мӧҥгеш, Арбор ялын ӱдыржӧ. Кӱкшын, курык ӱмбалне латакок тормакан пӱнчӧ шога. Латакок тормакан пӱнчӧ вуйышто латакок сорта тул йӱла. Тудо сорта тулет дене Арбор ӱдыр тӱрым тӱрла, Арбор ӱдыр тӱрым тӱрла. Марий Эл радион студийыштыже Сотови ансамбль йолташна-влак. Тиде вий, тиде кумыл, тиде чон. Кунам илыше сем ӱзгар йоҥгалтеш, кунам илыше йӱк йоҥгалтеш, да кунам чоным тый тиде муро гоч шижат. А мый ончен шогем да шке семынем шонем. Да, тыгай годым кӱчым от кушто. Отак кушто туге вет, Светлана? Уке, уке, все, ом кушто. Утыжым де темдышташ кӱлеш, гармоньымат шоктыман, шӱвыр денат шоктыман, тӱмырымат пералтыман. Чын. Тӱҥжӧ тиде моторлык чурийыште лийже, туге вет. Светлана Альбертовна, теве мур деч ончычын мут лекте, тендан усталык концертда нерген, тудо вашке 15 октябрьыште Шкетан лӱмеш Кугыжан драмтеатрыште, туге вет? Да, тут тушто лиеш. Эртаралтеш. Мом ойлаш? Ӱжаш, ӱжмаш. Ме палена тендан вет тӱрлӧ шӧрынан артист семын, ме палена тендан сылне, виян йӱкда нерген, ме палена те тиде йӱк дене ала-могай тӱрлӧ сынан мурым йоҥгалтарен кертыда. Континентный муро манна вет, тиде тендан. Эстрада, сылне, тыгай виян, писе мурат, тиде тендан. Джаз, блюз, тиде тендан. Вокалистше, калык мурыжо чыла тендан. И рэпше. Рэпшат. А уло мо? Мура мемнан деке. Ну, вот Уло ала-мо тыгай, мо тендан огыл, мом эше тунемнеда. Ну, мы, как ойлем, тыште концертыште, мыйын концертыште шуко, конечно, ужыда те, если толда мыйын концертышке, мыйын илышем, тиде мюзикл семын почеш лиеш. Вот тиде концерт тыгай икымше ужаш. Вара ӱдыр-шамыч толыт обязательно, тушто мурена да куштена. Вара шуко мурызо-влак лийыт, кӧлан мый мурым пӧлекленам, кӧлан мурым мый ыштышым. Да шуко муро-влак йоҥгаш тӱҥалыт и рушла да марла, потому что мый и рушла мурем, да, марла мурем. Уна-влак толыт, мыйын Москва гыч йолташ ӱдырем толеш. Тудо мый кок тӱжем кандашымше ийыште палыме лийынна Псков олаште. Тушто тоже мый джаз «Это свобода» кунам муренам, тушто тыгай мемнан йолташ, как ну, кузе ваш, это связь навсегда уже. Йолташым Йолташым унна. И вот тудо толеш, вара Ханты-Мансийскыш толеш Лариса Курига, тыште тоже. Тудым палат. Да, шуко-шуко мемнан артист-влак театр гыч, да, каче-влак толыт, еще у артист-влак, мурзо-влак, это Равилка, да, мыйын Дакор, Данил Коротков, Дакор ынде тыгай лӱм дене Пашам ышта. пашам ышта. Вот мураш тӱҥалт йоча-влак, да, кугу-влак. Вот мый шонымаште тиде сай концерт лийшаш, да пагален ӱжам. 15 октябрь Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр ушештарен кодымо шуэш. Чынак, Светлана мыланна мурызо семын веле огыл, тудо ме продюсер семынат, композитор семынат, да ятыр мурылан ош тӱням пӧлеклыше еҥ семынат палемден кертына, а нине муро-влак шулдырым налын кугу тӱняшке лектын, моло артист-влакын йӱкышт гоч кызыт марий тӱняште йоҥгалтыт. Марий тӱня, таче ме мур нерген ойлена гынат, тендан пашада, тендан мастарлыкда нерген ойлена гынат, тыгодымак марий тӱня кӱкшытышкӧ нӧлталалтына. Вет мурымаш-куштымаш гочын, койыш гочын ме марий калыкын ойыртемжым ончыктена. А тиде, те палемдышда, поснак шижалтеш, кунам вес кундемлашке лектын коштат, вес элыште ма, вес регионышто тый тиде марий койышым ончыктет, тунам тыйым чынжымак ӧрын, куанен вашлийыт. Чынак, уло тыгай тат, кунамже ме тыште икте-весе дек тунем шуын улына, тӱрлӧ концерт, фестивальыште икте-весым ужына, палена манме гай. А кунам ӧрдыжкӧ лектын коштат, тыйын марий улметым поснак чот ончыктымо шуэш, да тидым поснак чот шижыт. Тыге ӧрдыж кундемлашке миен коштмо годым мо оҥай ончаш толшо калык дечын, эртен ошкылшо дечын, тыланда колаш, ужаш логалын. Марий калыкын могай ойыртемжым нуно палемдат? Вот мы кунам Пошкырт кундемышке миен, так как раз вот тиде фестивальшке, мемнан костюм-влакым ойыртемже, тыгай ошым чийна, ынде ойлат, вроде бы нимат уке, да, тыгай, но тый суксо гай улда, эртак тыге улда, Суксо гай улда. Суксо Кужечын гай. тыгай толын да, тыгай Толын да, да. мотор ош айдеме. И мемнан вет лӱмжат тыгакак сото Вара, ош, вот, ош. вара йоча-шамыч как раз вот тушто Чорай школышто. Ик йоча тыгай шинчеш, да, вот тыгайым шинчам ыштен. Тыге ончен мемнам, Элям кузе кутыра, кузе шокта гармонь дене, кузе ме семӱзгар дене шоктена. Ведь вот тудлан, мый шонем, вот Элежым, нам рушла ойлышым, ради этого мальчика мы сюда приехали. Вот тидлан верчын, тиде йоча верчын ме тышке толынна. Потому что тиде кузе ончен, мый шонымаште тудын вот шӱмыштӧ, чонышто, да, помыжалтын. Вот тыге ончат, ведь уло могай йодышым это постоянно... Зря чот интересуется йоча-влак. Мый вот кызыт йоча-шамыч нерген ойлена, тушко коштын толына гын, эше тиде шотышто ольмушеш, мемнан кызыт Марий тӱвыра рӱдерыште у вуйлатыше таум каласыме шуэш Якаева Ирина Геннадьевналан, потому что мемнам тушко тудо колтен. Тыгелан вот ласкан ме коштын толына, тау тудлан ольмо шуэш, что мемнам поддержала, и вот ме тыге кайышна. Тышке толын письма, и мы письма почеш тушко лектынна. И вот йоча-шамыч нерген ынде ойлаш гын, верна как, ой, умшам карен ончат, тидыжак вет мо стоит. Вара мемнатым толыт и ончат, и костюметым могай мотор улна, инструментшым, шӱвыржым кузе кучыл ончат, моэтым, барабанетым. Йочалан пуэнам. Туштече тыгай инструментетше уке вет, йомеш эркын-эркын. Вот тидым арален кодашлан, вот йоча-шамычлан ончыкташ тиде вот кӱлешан зрачот паша. Ала кызыт миен толмыда дене, кызыт ала-кунар йочан, ала-кунар еҥын чонышкыжо тиде нӧшмым ӱден толмыда дене илен толын, тудо кушто да кузе палдырна? Могай те кызыт кугу пашам ыштен улыда вет? Адакат шкемым шарналтем. Йоча пагыт годым мемнан деке кунам толыт ыле ансамбль-влак, толыт ыле марий эстрадын мурызо-влак. Вет юмо гай онченат. Юмо гай ончетелс. Да, тугак. Василий Берников, да, да. Шакировым, Даниловым, Денисовым, юмо гай онченат. Вот Пошкырт кундемыште Родион Плотников тоже. Кунам мый яндар йӱкыш толынам, манеш, мый тыйым тыге онченам, манеш, а ынде тыге онченаш. Тыге онченам, манеш. Тыге вот. Вот тунам тоже вот оказывается, а мый монденам. Тиде рвезым изи йоча, конечно. Ой, Светлана Альбертовна, ты же мемналан мурым шочыктенат, шарнет уке. Мый чыла мондышым, конечно. Кузе шарнет? Тынар йоча, да. Вот, а нуно шарнат, вот, и нуно вот до сих пор тиде шӱмыштӧ вот кодын. Вот, а мыйын тиде шӱмыштӧ кодын, кузе рвезет толын, мыйым ӧндалаш тыгелан, и пеледышым пуш. Кучуктыш. Вот как раз тиде рвезе. Чонемлан кузе ласкан чучын колтыш. Мыйын изи падыраш гаяк чучын колтыш. Мыйын падырашем уло тыште. И тыгай прямо ала-могай кумыл чыла тодылалт каен, прямо вот нунытлан шӱмеш тиде кодеш, конечно, шукылан. Тыгаяк кумылым те таче мемнам колыштшо да ончышо йолташна-влакланат кодеда да коден улда манын мый пеҥгыдын каласен кертам. Эше ик гана манам, кунам колат поснак илыше муро йӱкым, семӱзгар йӱкым, чонышто вес шижымаш, вес кумыл озалана. Адакшым кунам колат марий чонлан лишыл семым, кумылым шижат, тунам путырак чот марий улметлан куанет, кугешнет тидын дене, да пуйто ала-могай тыгай юзо вий пура чонышко. Памаш вӱдым йӱмӧ дене иктак, яндар памаш вӱдым йӱмӧ дене иктак. Кунам тыгай концертым ужат, тыгай мурым колат, тыгай койышым ужат, мый чыным каласем, ончышо еҥ семын каласем тыланда. Садлан тендан пашада тиде суап паша, а суап паша эре пӧртыл толеш тыланда. Тендан илышышкат тиде пӧртыл толеш тазалык, еш перке, чон ласкалык семын, калык пагалымаш семын. Володя, мыйын эше тыгай кумылем уло. Мемнан вет республикыште шуко школ тоже уло вет. Марий школат уло, руш школат уло, но шукырак вот мемнан, если ӱжыт гын, любой школышко, да, хоть могай, хоть Марий Турекыш, хоть Моркыш, хоть вес вере районышко, кечывалым мутлан тыгай этноурокым ончыктен кертына вет, йоча-влаклан мо тугай шӱвырым. Мемнан вет тоже вет тыгеже школыштыжо могай шӱвырым да мо да ончыктат мо? Нуно огытат пале. Умбачын ужыныт и монденыт. Але книгаште. Але книгаште. А теве мый йодам, теве тӱвырым да мо да ончыкт. Тиде мо тугай ман йодам йоча-влак дечын. Барабан маныт, рушла барабан маныт. А вот шӱвырым ончыктем, не знаем ман, ну, конечно, огыт пале. Меже тыгай живой инструментше дене коштмаш уке, йоча школышкыжо йоча-влак деке. Тиде шотышто Марий тӱвыра рӱдер тинден пашам ышта. Мый тыгелан лектын толна школлашке, мошкат, районышкат лектынна. Ну, почаще, конечно, лекташ кӱлеш. И университетыш лектынна, и вес тӱнямбал гычын толшо-шамыч политехыште тунемыт. Ну, мы текат лектына. Этноурок-шамычетым живая азбука народов Марий эртарена. Да, эртарена йоча-шамыч дене, кугу-шамыч, студент-шамыч. деке лектына, и марий тӱвыра рӱдер тиде пашам ыштен шога. Тиде куандара. Жапна моткоч чӱдӧ, вашке-вашке программына мучашлаш кӱлеш, но эше ик муро семжым шокталтыде, муралтыде, она колто тендам. Мемнам тугакак ойлат: «Пошкырт семым ода шокто гын, манеш, мый тендам она колто, тышакак кодыда», маневе. Маневе да каеве. Маневе да куштеве да каеве. Туге шол. Ну, чынак, тек мемнам колышо ончыч йолташна-влакланат йоҥгалтеш тиде муро сем. Эльвира Васильевна, тенам лишкырак лияш йодына. Экраныште, аха, шинчашат лиеш. Микрофоным лишкырак шупшылза. Чыла вияш эфирыште эрта мемнан садлан артистна-влак ямдылалтыт изишак, да, нуным вашке-вашке ме эфирыште колына, кузе нуно шокталтат, муралтат. Таче мемнан дене пырля Сотови ансамбль, Марий Эл тӱвыра рӱдер пеленсе Сотови. Тек тиде Сотови тендан чонышко пура, тендан кумылда пелен эреак лиеш. Палыза, шарныза, марий калыкна шке муро семже дене поян, виян да эреак ончылно. Уна. Шагат дене палдарыше сигналын спонсоржо Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр. Марий Элыште 17 шагат. Программа предназначена для слушателей старше 16 лет. Вучена тендам Шкетан театрыште. 6 октябрьыште 16 шагатлан лӱмлӧ композитор Сергей Маковын фестивальжым лачак шочмо велеш чонеш муро шочеш лӱман кугу концерт дене мучашлена. Сценыште Шкетан театрын артистше-влак дене пырля кумдан чапланыше эстрада мурызо-влак. Кудыт плюс. Ончылгоч налме билет шулдырак лиеш. Рашемдаш шкетан.ру сайтнам да соцкал группынам ончыза. Касса телефон 63 63. Весела да поро кумыл Шкетан театрыште.